mislim tuđe misli, kradem svoje vrijeme, provlačim ga između oblaka snova, daljine i snage. Kada poželim da ti nedostajem, odsanjam pesmu, zatvorim oči i na kaldrmi zamislim cvet beli. Kada te nema, jer tako hoću, zaledim osmijeh, u sebi kažem ime, udahnem duboko i pomislim, tako mi nedostaješ. Miroslav Antić, srpski pjesnik, pisac, novinar, rođen je 14. marta 1932. godine, a umro je 24. juna 1986. u Novom Sadu u Srbiji. Za tebe, moja ljubav. Otišao sam na trg ptica i kupio sam pticu. Za tebe, moja ljubav. Otišao sam na trg cvijeća i kupio sam cvijeća. Za tebe, moja ljubav. Otišao sam na trg željeza i kupio sam okove. Teške okove. Za tebe, moja ljubav. Zatim sam otišao na trg groblja i tamo sam te tražio, ali te nisam našao, moja ljubav. Kad bi život bio san, sanjala bih na mom ramenu. Da si kamen jedan dan, ja bih bio mač u kamenu. Kratko sam te ljubio, prebrzo izgubio. Pričam anđelima, liče mi na bebe, kako nisam sreo miliju od tebe. I da ne postoji na svijetu sila, moćna kao što je naša ljubav bila. Moja draga, jutros iznenada, nestala bez traga. Moja draga, nestala bez traga. Kad bi život bio brod, ti bi bila vjetar povoljan. Da sam s tobom jedan tren i taj tren bi bio dovoljan. Kratko sam te ljubio, prebrzo izgubio. Kad prve zvijezde i prve gradske lampe sinu, kad ljubavnik o dragoj sanja, a pijanica o svom vinu. Ja tiho hodam pored kuća u kojima se svjetla pale, sva zla i nevolje i sumnje na jednom budu posve male i smiješim se u meki sutun od zapaljenih zvijezda, svećan, i osjetim dubinu svega i da je život vječan. Samotna ljubav. Ponoć već je prošla, svjetlo mi se gasi. Na bršunu crnom leži teška noć. Čelo mi se truni spomen tvojih vlasi. Ljubavi, kad ćeš mi doći? Otišla si, kao da umrla si. Udaljenost ima smrti, tužnu noć, srcem srsi, strast, dušom sumnje, poginuću noćas i drugom poći. Ljubav nije sreća. Znaš li kad mi reče, ljubav to je rana i ta rana peče. Ljubav boli kao život boli. Teško onom koji jako voli. Nisi pravo rekla. Ljubav boli je plamen, ali muči samo kad sam sam kao kamen. Put do ljubavi. Nemoguće san o ljubavi. Dalek je sila zapriječila mu put. Kad te ta slast preplavi, postaješ list uveo i žut. Ali vetri te ponesu
i u nepoznati svijet odnesi. Sav si zanesen, leptiš. Tijelo drhti, kosti se znoje i za ljubav prosi. Se čelije tvoje. A ona te poprijeko pogleda, sunce zađe, zablista tama. Te zašto mi u raj svoj ne da, kad ja godine najslađe izgubi baš nju da pronađe. Samotna ljubav. Ponoć već je prošla, svjetlo mi se gasi. Na baršunu crnom leži teška noć. Čelo mi se truni spomen tvojih vlasi. Ljubavi daleka, kad ćeš doći? Otišla si, gdje si, ko da umrla si. Udaljenost ima smrti tužnu moć. Srce strasti, dušu sumnje. Poginut ću noćas i za drugom poć. Ljubav nije sreća, znaš kad mi reče. Ljubav, to je rana i ta rana peče. Ljubav boli, boli kao život boli. Teško, teško onom koji jako voli. Nisi pravo rekla, ljubav bolje plamen, ali muči samo kad sam sam, ko kamen.